Icang rereh cara driki. Niki nyihnayang gumi seni. Wénten panyembrama. Umurnya rata-rata 17 tahun. Menjaktin ini. Wénten jangér. Langsing-langsing jangér. Angok yang ratu. Kénten kreatif PKK tiang niki. Atur tepuk tangan dong PKK tiang niki. Aduh, dija ngerereh. Oh, kecak wénten di balian besik. Bawa merajah awakné. Tiang takut. Kayang niki saja tiang lah keluarga mriko ajak nunas tamu. Itu jangan ngintip pun belakang. Nih, Ratu Jati. Tiang salut ring ibu-ibu tiang niki, ring ibu-ibu PKK. Ya, tiang ya wénten okané. Oh, bukan daripada lén, malu mas saya pamajang lén, pamajang lén. Wénten kalung. Oh, wénten yang kenapa nak seni. Aduh, dija ngerereh. Niki jangér sareng kecak apa pasang-pasangan, Bu? Suami istri niki. Pantes mesra saja. Coba lén nggih. Jangér lén. Ampun kecakné lén ngelah suami. Amun ten jeg berontak ke di purin. Pantes, pantes ana wae di ngegolan jetné wae ngetil bos kecak kan. Belakang aku. Ada. Dengan ibu dia, ada. Ampunang, ampunang kedok payasé, Bu. Yang anak bos sirap aja bapak ada jebok. Yang wayah dia oleh bawa kentrik yang bengong, dia kojak tidur. Betul, ada satu. Ané masolah ijuk mapayas, ijuk masolah tugas konsumsi ijuk kacabak kacibik kanti makinyuk kan jadi majalan. Kénten nyan ibu-ibu tiang niki dong ratu. Niki kanggén tiang contoh. PKK tiang jumah, Bu, ke di pura mengkok. Jadi, adén kalau dia nyak orang ngigel, kalingan, cak sing mati ngigel, pandang cak sama ngajak. Ya, niki kan sios, biar dia nangis, sok kali, jeg masolah, jeg melelenti, tuh. Maturang ayah masolah polih, hibur polih, tuh. Yakti, mangkin tiang maturang ayah, terus driki, tuh. Amat, aduh, amat kakek bel-bel melinggih, oh. Niki bajang-bajang cantik-cantik kayun di padang melinggih. Kénten kamu niki, tenang gotong royong tuh mu menik. Nah, niki mesti calon pragina niki dong. Kénten calon. Nah, niki seken. Niki seken pragina. Calon ni dolar niki. Wah, ini calon dolar. Pedro. Ya, iki. Penyangga, penyapa, pikuda jadi yang terang ayah mriki. Tetap penyapa luar biasa. Wau rauh driko, wau entek. Jadi, kita orang tepuk tangan ring ibu-ibu konsumsi. Jadi, wau entek jam negak sampun ijuk PKK-nya, wau sareng kalih pragina teko duang narik patang wedang. Nah, jani jo. Ya, ada macam bilang ya, ini buat dia. Ajer-ajer, ramah-ramah, senyum manis. Ya, Ratu, napi karyanan tiang macablak? Oh, kénten becikné to. Ah, napi karyanan wedang? Ampunang tiang karyanan wedang, malih bos tan midang magending. Napi karyanan tiang téh? Ya, dados téh napi? Téh manis. Ampunang, ampunang tiang karyanan téh manis. Soalnya nak tiang pun manis, gitu. Yén dia penabuh, dia orang tiang pun manis, bisa panggulné main. Kalau jauhan tiang pun ngomong. Sira tenawan waé pakari manis, saya dadong cablak kita. Nggih, nyampi. Aduh, durusang, durusang. Kénten becikné to. Ten ya tiang ulian icén nunas, titiang liang manah. Ngetun raris pidabdab Ratu, Ida Dané sareng sami Ratu. Duh, becik trepti kawéntenané to, jati. Wénten malih né paling éranan tiang tari jauk. Amun kacang komak cenik. Ampun geter-ter ngigel. Jati to. Niki ampun kadi raos tiang wau nyihnayang jagaté seni tan kénten jauh. Niki Nika makada tiang liang ngeton kawéntenan riki to. Tiang dong sampun liangin mayu. Niki pun timpal Luh Kembung. Ternyata cara ibu-ibu riki ya. Manyal luar biasa, kiul, Bu. Wau san nunas wédang. Oh, san nunas ajengan katak. Eh, ajengan kotak. Nyeleleng di sako, rebut buyung bibih sing tau nang udu. Di jalakon to. Oh, jeneng ngesut mapanya. Rai, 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 rai. Cek. Alpun Luh Kembung pesu repot. Nyén, nyén, nyén. Nyén, nyén, nyén. Nyén, nyén, kéngkén jatin mula sing kena benyi ngingetin, no. Makanya benyi ngingetin, ben madakon. Iya, Ratu. Né, suba Luh Kembung nyén kadén ni. Oke, tuang ibu, ibu-ibu kén mara. Oh, ning guni nyedi tu, tu. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyedi tu malu nas nangran. Sumping waluh menyelangkit di kolong ni. Belangai bawa bayang. Ibu-ibu baru kadén cantik-cantik, kéngkén caran pang cantik, pang manis. Nah, deh. Lautang, lautang, lo. Oh, sang ané Nah, pang kéto suba lo. Tuh, téh nyinyang déwékné ya. Oh, yan suba lo kembung. Hei, hei, lautang. Lét, yang ngéré ben besik. Apa orang itu? Beda tuh. Beda tuh, beda tuh, kéngkén. Makesiab. Makesiab, jadi pokok cang. Au. Ané ngranang, makesiab apa? Kadén sing luh pesu. Nyén, kadén. Kadén talanan ngeluluk uling di tengah. Jatin mula sekat sing kena benyi ngingetin. Sing kena benyi ngingetin. Lagi tuangi baune, kéngkén. Ya Ratu, jadi nyang idih kaki pang sing lek ada jang ubeng ki main atur ayah. Nah, pang sing lek iki carane. Nah, ledekan ini pemedekan dalam dasa tali liur. Oh. Pilih nantasan ané istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip aja ngalih saih potong dulu, cara cang. Wih. Ya, pasar. Maksudnya? Bas kepikiran tadi jelema. Iya, iya, iya. Orang ngalih saih potongnya dong, cara cang. Nini jangan ngalih saih. Oh, ya, nini dibayar buku gitu. Joh apa, Dik? Di situ. Di swarga. Hah? Di swarga? Oh. Ya, nariannya cara di swarga. Di swarga ada dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasi. Oh. Ya, nariannya cara di swarga ada madan dedari kén Sulasi. Dedari kén Sulasi. Mana yang janyi? Dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén bagiange. Ini orang tadi. Ini apa mau penabuh ini kan? Nyi kasar tuh man pada timpal mereren ngamah, nyi. Jelas. Sibuk nyi ngurusin ukur di jangan. Nah, jani cang orain nyi. Apa? Sing cang lah bagiang, sing cang nyakit bagiang, udah nyi repot saja nih. Nah, repot. Aja biar kéné potongan cang, cang nak pédé, main ngatur ngayah. Iya, harus pédé, mau dia becik nih, udah nih, no. Hei! Hei! Titiang majeng ring Ratu, Ida Dané sareng sami. Matur, matur. Duaning lembé malih titiang mriki ngatur ngayah, titiang nunas ampunang tegang. Santai manten titiang jelema niki nggih. Promosi, Ju. Cang sing ja promosi. Da ja nyi né sesai ajak cang. Lu kan makesiab. Sing tawang nyi tunian. Engkén? Di margané pecalang kéngkén? Ya Ratu, pecalang ganteng-ganteng, bagus-bagus, ramah-ramah, senyum manis. Hah? Ganteng-ganteng, bagus-bagus, ramah-ramah, senyum manis. Mara tuun cang ngeling mobil. Mara tuun ngeling mobil. Ya Ratu, pergi nanti aja ke perahu. Terus? Nggih. Gitu, bener. Ah, Pak Pecalang, dija tiang polih parkir? Rika, rika. Lagi kéngkén? Cang sing ya kalah. Nggih. Baik, ja pecalang ajak nyi. Baik. Yén cang sing kéto. Engkén? Marané baté cang pun melaib pecalang. Ada bisa. Buka jam 7, tuh, cang baté cang swastiastu. Wes. Engkén? Ngapa mainé? Ampura, Pak, tiang pragina. Nah, harus. Ada salah satu masaut pecalang. Engkén? Wéh, Ratu. Engkén? Amoné gedén pragina benyep kudang kotak amat ini. Nah, Déwa Ratu Rai langsung ngutul cang majalan nang kéné. Lek atiné. Pan lek atin cang ketarang di samping to cang betau kéné ban cang jelék. Gedé ngutul cang majalan sing ada sing anakon. Ajan bedas nekot nang kéné ditu. Tadi puara kan? Oh, sing wani makrisik. Tadi bisa. Makejang sedeng cang ibu-ibu langsing foto. Makejang teka cang ngira do apa sih cara cang. Ditu. Tapi cantik, cantik. Wah, teka cang timpal cang ditu, lantas cang pédé nang kéné. Wah, wani cang randa ngridik pengenan. Makejang ada lantas pecalang tengok cang. Oh, tengok nang. Tengok nang boyo man kopi jelema itu. Main-main. Kalau dasar itu, aja mererot ibu-ibu PKK ngicén wédang, jaja ingko, nasi kotak lengkap. Jaja ingko, Pak. Liar bek sing, abesik sing ada tunas, cang. Sekat. Ban lek atin cang mapan duniané jaba ketarang, kan pecalang, kamu kopi ke nambah bedik-bedik. Di samping itu kan tongosnya kan panitia. Tongosnya ditutus, tongosnya tuh pemain cang sing wani. Tepuk, tepuk, tugas tuh. Ah. Tugas tuh panitia itu, luh di bucu nyangklek. Benar. Kadéna sing luh. Menyén. Kadéna dongkang. Tuh pengawéné cang sing besik, ada tunas cang menyén. Jaja ingko, Pak. Pak. Lu panitia itu. Ah. Seledetan jaja tilah. Tilah mapan sing duari nunas. Penjebos panitia. Ijo lakon jaja. Baca kasih. Ada ama kopi wani. Wani. Ya, lantas nang nyi kéto angkat. Cang ngelah timpal nang nyi dini Pak Putu Eka nang alih cang tuh. Ah. Tuh kan nang nyak matakon ngajak cang nang nyi. Desek cang langsung ya batu di jok. Engkén? Udah, kan di kamar kecil nyanan kelihatan jelek kotokan aja. Iya, bener tuh. Kamar kecil sing ada kamar kecil. Maksudnya di jok kamar mandi dini makeneh ngencah gitu. Ah. Tuh, tuh di balé banjar tuh. Balé banjar ben jani majalan sing ngidang gitu pernah. Udah mau banjar dan ini nama. Adéna kén drone-drone. Dong Déwa Ratu saja semua nak di kota nang gitu. Kamar mandi. Jag melengis kamar mandi. Oh. Sempat bengong di tengah kamar mandi. Tadi bengong. Badung, eh. Oh. Ulah kata lu, eh. Saking sing tahan terpaksa ngencah. Ya, so ngencah cedok sing misi. Kéné kena jangan di kamar mandi. Kén ya malah cedok, kén kal anu, apa adané keramik ya cedok kena cang. Jani kéné nah. Udah. Pinjam suud ngatur ngayah dini. Ah? Yén icéné saget nunas sesari ingetang di bos cang, cang mapunia dini di Banjar Kukuh satak tali. Apa kenal? Pang ada beli cedok. Ngomong adi sing ada apa? Pesu cang uling kamar mandi teka lo. Oh. Letuk, letuk, letuk. Betelep bapak. Ada anak kena. Dia nganggo udeng selem. Kemudian kamu mencelep. Mencelep ke kamar mandi. Kemudian. Nyemak cedok. Kemudian nyemak, ah? Pak, nyemak cedok. Bahaya. Bahayanya di jauh. Bahayanya ke, Pak? Di mengkoh tuh kalau ngenceh. Terus? Ada nyemak cedok, kan? Tuh, dampingin cedok, lumpak lah. Iya. Eh, lelaki munafik. Dong, nih, dengan agaé pantas ada cedok di kamar mandi. Yén ada nak muani kéné nih, tawang cang nih tipe lelaki munafik. Munafik aja. Kura-kura dari Cina. Heeh. Beli country 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli menghina. Padahal cintanya setengah mati gitu loh. Tapi jujur, Nana Ina. Jujur ini. Sekali sakit dot beli ini, ampura pang banget beli tiang sing level saya beli. Iya. Apa sombong ada ini? Maksudnya? Iya, lo pas untuk lo. Adi pas? Awak mogok kali ini berat. Untuk memperbaiki keturunan. Iya, Nyi Morin. Ya. Nyi mirip sing nawang generasi penerus jani, wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Oh, dia lo di atas? Iya, cang di dorong teteh cang beli toas. Nih, di samping nih, nih. Konyang. Udah 200, saya kena mengingetin. Mana? Tumén tepuk. Ada cang sing pemedek dini. Menyir kadén lo. Bang berak kadén batu makapun kasur. Apa perwajan ya? Ya, malah dot, orang dot, gitu. Dot, pedakon beli, jujur kan jawab lah. Kéngkén riwayat hidup adi pun kulit deh. Eh, mata kurang. Nah, di petang aja dong, untuk ganteng nih. Eh, jangan dong. Pasti anu nih, oh, piring angonan bodi, oh. Piringan. Ya, biasa cara-caranya Citra White, angon. Makanya. Citra Black, angon. Ilmu perwanan. Kan tapi si kéngkén dot awak, kan nyen adane, nyen adane. Masaut jelema matakon. Saya suka-suka kéngkén adane beli. Pangalus nang bener matakon. Bener, bener, bener. Bener, bener, pas kopian GR. Sira wastane. Hah? Hah? Sira? Sira wastane. Takut, takut. Mirip Aji Wari ini jodoh cang rai. Ini jodoh, jodoh. Ya, makanya Aji Wari ini ngajak cang. Oh, iya. Kalau ubah cang. Ubah, iya. Kulitnya pang dadi putih. Oh. Kok menjalan? Eh, dunia tuh golek hijau. Awan takut kalah saing dong. Orang ada nak cantik teko. Sana mangkin sapuniki Aji Wari. Oh, iya. Titiang nunas, Ji. Kéngkén. Yolas. Kemudian. Juang dia. Ini mana jelema lemah nih? Kapan dot ngetel, cang magumi dini nang. Iya, nak sing dot. Nah, jani cang ideh tulung kayaknya. Apa? Aturin aja kebanyak nyuang cang. Ya, makayun ragane nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Yolas tulungan juga saya. Ratu Betara banyak aja. Apa dot nih? Utawang, utawang kayane. Iki cara mau belanja di pasar, mungkin dia luung dagang nih, waduh, malu pemang mudahan, mun jatine nak dot kan. Jadi, ulah-ulah. Mau bilang apa lagi? Ada di sini dong. Eh, yang sarang lagi? Sarang? Sarang kan kenapi? Kan kenapi? Oh, yang sarang rapine kan masalah. Bila perlu, malih jebos urusan titiang atur ngayah niki, Hah? Titiang jagi simpang ke pura aja. Pas. Simpangan. Betul. Eh, bila perlu gandeng tangan sareng rabi. Jelas. Oh, di puri, pang ten komplain rabi drué. Rabiné gelesang ranjengan ke gedong. Kencang dija. Gelesang. Dija. Lebang di kandangé. Oh, awinan cang buduh paling aja-aja. Oré nak ganteng. Di samping padahal ini nak agak ganteng masih gigis. Justru cang tertarik ajak Aji itu. Apa makada? Karena Aji to né ngenah di ipian cang. Yén sing pelih limang dina suba liwat cang ipiang-ipiang anak muani agak berat, kulitnya agak selem. Ah, hitam manis. Ternyata dini lah né ngomong sih. Nguda kéné. Rai, kipak-kipak Aji itu. Kalangan. Pasti sambil berpikir ragan. Apa pikiran? Adi dua céléng itu magending. Dah, ini orang. Sanja. Titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus mangajak manambung. Mangalih pulang. Bayuné macepol lima. Ya. Bisa, Pak. Ada yang cara lesung, lalak luluk. Mbak, apa kedék ngéné? Kéngkén beli ada bayu. Agak tersinggung. Bayuné macepol lima, titiang ngebat titiang. Ulung manyukling. Beli. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Wah. Ini si Jaya Prana? Cang makeneh dadi layon sari. Beli. Sané mangkin titiang nunas tulung ring ragan beli. Mai ja beli. Udah, udah. Kedat. Eh, sekat. Nyidang sing bangun. Kalau masih nyidang bangun. Sekat, oh, ya tadi nak gedé, negak gampang bangun. Sabar, sabar, Ji, sabar. Mangkin titiang nunas ring Aji. Oh, iya. Yén ngedatin nak lo cara ngaput punya jepun. Anu kaya kedap masih protes. Apa ja amet kowe itu, Cek, lo? Kenapa? Apa mesra nang ngedatin, ah? Aja brengsek. Orang ngedat ada nyonyos lo. Ada sebelah ada nih. Eh, sekat, sekat. Apa sih kita ngedat tuh ikan dulu mensih. Eh, dulu juga sing alih. Eh, sekat kita asik bangun lo. Jadi, bener, Pak, Pak. Aja dua. Amun, amun tan ngidang, makanya kita ngidang. Amun asalan kalian tan ngidang. Amun tan ngidang, pukul banyak. Ini sekan-sekan, jelas lah, dulu. Eh, beli, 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 bensin, bensin, beli. Mai, mai, ngalir. Mai, mai. Nah, jak dua, jak dua. Nice. Semuanya. Wah, ternyata ini buang saja. Apa orang ngebetan? Tawangi kayaknya pada. Enggak. Udah nomor WA. Eh, jangan, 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 jangan. Eh, Pak, lega, lega. Eh? ya. Ayang beb cang. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning Aji niki calon rabin titiang. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Apa dong aja Aji? Oh. Jangan apa? Prewedding. Ya, suud prewedding genang di tegal, sayang. Ay, anggon ngudiang? Anggon ngulah balang sangit. Aduh, Rai. Nang mai pakin, pakin. Siap, siap. Tumben mirip Aji ning ngisiang kena jegég cara cang. Sledetang tuun matan ini. Apa? Ada blimbing matanem. Gitu, gitu. Apa? Keping-keping selat kamen. Pasti benafsu saja Aji ini ngajak cang. Jaja satu jaja. Adi melaib. Da kéto carané, Ji. Pang rabiné dija? Rabin ada memang. Oh, ternyata patah. Santai, Biang, santai, santai. Pokoknya jadi serius, dia nggak betul ya, Ji. Mantan istri pertama gedé. Mangkin ambil dia. Kemudian? Pas malam pertama kita satu ranjang bertiga. Begitu? Jape manin sembangnya Aji ini nyangat bicara triplek. Apet tronton. Nah, apa nang pedangnya, Biang? Silih cepok ya. Sing tinggalnya langsung masuk Biang dong. Nah, nah, bamah begitu. Jadi kéné, Ji, pang sing ngenah tiang buduh padidi. Ngiring sareng-sareng ngaturang ayah. Barengin goyang. Betul. Nah. Buduh kalem ya, Ji. Bilang kita membuat hari ini, kita masih banyak hari ini. Jadi ini yang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Mara bang goyang kéto terus teka pekedis lagi. Pasti takut Aji ini. Oh. Nyan minyak mekeber kedis ini. Eh, kéngkén, kéngkén. Hah? Ini sesama ini bodoh kalem ini bakat. Ratu, Ji, Ji. Yén dados tunas titiang, Ji. Kemudian? Pelebin ngajeng nih. Jawab, Ji. Luh Kembung, yén dadi ida tiang, bedikin ngamah. Jadi kéné jalané, rayuan sing idang dengan semempan. Maksudnya apa? Artiné déwék pang sing pocol mai ngatur ngayah. Ngatur ngayah tari pergaulan. Tari joget. Titiang nunas majeng lanang-lanang sareng sami. Sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Jero Montong Mas. Hadiah apa? Spesial. Apa? Menginap satu hari satu malam. Wow, wow. Di hotel mewah. Di Pura Mrajapati. Ada. Ada tukang ibing. Dija? Kecakné sakti. Sakti? Oh. Oh, baik, deng kecakné sakti, gambalan, gambalan. Cang penasaran, mana? Tiosan Bapak. Ketut. Pak Dong, Pak Ketut. Tuah ja betawang tiang Pak ngayah duang bulan suba makelon. Mangkin kan nak wénten hiburan, ngibur semeton Pak Ketut té. Dong sing sempat ngumbah batis. Aduh, demokrasi. Né Pak Ketut ngajum san. Ajum ini. Masandal nganggon kaos batis. Apa? Kaos. Yang kaos. Mantap apa tuh? Waduh, buta. Apa? Sing kaos. Apa tuh? Ayo, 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 santai, santai, santai. Jani kan yang lagi joget, Pak Ketut. Ah, Pak. Adi sing ada seger nak dini. Lagi gambar, gambarin, gambarin. Oleh ibu mau besuncah sakit anak. Matian, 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 matian. Kéngkén nih, kéngkén. Mula sekan-sekan brengsek. Ini brengsek apa? Orén, ibunya joget, ada cara ngejok céléng. Bisa ngigel apa sih? Tersinggung kan joget. Ah, jadi nak kéto carané anggap jogetné jegég langsing sangsok. Jani cang ida kini orahin patutné anggap jogetné jegég langsing kéto nah. Udah dia protes ya patut. Seken nih. Yang pun nawang si patut sangat keberatan nyingak jeneng jogetné. Mangkin penglung payu ngibit penglung ngigel. Ampunang jogetné cingak. Kenapa? Lampu cingak. Adi kéto? Anggap yang joget di ulung uling abing. Apa tuh? Mau pel-pelan. Anggap joget jegég bener. Ah, gambar, gambar. Kenapa cerewet? Aduh. Nyap-nyap pasangnya. Kéngkén. Bongkah né karbit. Suksma, jelas. Inggih, suksma patut. Suksma patut. Bénjang préksang raga puskesmas nih. Séhat napi ten? Aduh. Aduh. Itu nak bagus benjing ya, Dan. Aget pelebihné nganggon baju. Man? Yén sing kéto becik takut cang isi ragané. Madé Rai Padinga. Nah, nah, dadi pamekas lo. Adané ada sangé déwék I Céno Galang aturang ayah. Ibu Ratu Ida Danu sareng sami, ritatkala ada karya cara jani, men kéngkén kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa mawa anu ning marenep kadini ngedon tandasang pidabdab Ratu sareng sami. Trepti, trepti saja. Nah, saja ngenén buka raos. Bengong saja déwék mai ngatur kayang ngedon. Nah, rasa Ratu Ida Danu to. Di samping to ané makada liang baju. Memang yén cara doh apa né makada liang? Kan nama bani déwék dadi anak bajang, adané mai ngaturang ayah. Demi kadini terang to lanang-lanang né Ratu akéh. Lanang-lanang akéh, pasti akéh né truna-truna. Iya, nawang yang ngenén buka raos. Dini lantas déwék kajuluk ngajak jodoh amat lo.